Helo bawb, croeso i vlog. Mae wedi bod yn amser hir iawn ers i mi wneud un o'r blaen. A heddiw dwi jyst wedi dod yn ôl i sôn wrthych chi sut dwi wedi symud yn ôl i Gymru, pam a sut brofiad ydi o hyd yn hyn. So, o'n i'n byw yn y Weriniaeth Tsiec ym Mhrag bron i 8 mlynedd i gyd. Dwi ddim yn siarad Tsiec yn dda iawn, ond mi ddysgais i ryw lefel sgwrsiol. Ac mi o'n i yna yn reiddiol yn dysgu Saesneg fel ail iaith, ond dros y blynyddoedd oedd mwy a bobl yn dod ato fi ac yn gofyn am wersi Cymraeg, a felly dyna sut dechreuais i dysgu Cymraeg hefyd. Os da chi eisiau gwybod oedd yna bobl Tsieceg yn dysgu Cymraeg oedd, dwi wedi dysgu o leia 4 neu 5 o bobl dipyn o Gymraeg ac oedden nhw efo lefel da iawn yn barod. Yn ogystal â Ffrag, dwi wedi byw yn Romania ac yn Japan a hyd yn oed yn Lloegr. A felly ddes i nôl i Gymru 2022 am y tro cynta wir i fyw yma mewn 17 o flynyddoedd. Tra o'n i ffwrdd, wrth gwrs, o'n i dal yn siarad Cymraeg, ond dim mor rheolaidd a mi ydw i rwan. A felly dros y blynyddoedd, mi o'n i'n ffeindio bod fy Nghymraeg i'n dechrau llithro, o'n i'n anghofio geiriau, ac mae dod yn ôl di dangos i fi bod na lawer o eiriau nes i roi dysgu. Felly pam ddes i nôl i Gymru? Sgwn i. Wel, mae hiraeth yn beth go iawn. Dwi'n siŵr bod chi wedi clywed am hiraeth, y golled, colli Cymru, y gwacter yn y galon pan ydych chi'n meddwl am y tir, a'r pryd, yr iaith, yr bobl. Mi ddeffrodd y hiraeth yn y fi yn gry iawn yn ystod y pandemig Covid, pan do'n i ddim yn gallu dod adra yn hawdd, a oedd gen i flwyddyn a hanner cyn i mi allu dod yn ôl adra a roi'n rhaid ar bryd Cymraeg. Oedd hynny'n anodd iawn i mi, a nes i ddechrau meddwl mwy am lle dwi wir eisiau bod. So sut brofiad ydi bod yn ôl yng Nghymru ar ôl bod i ffwrdd am mor hir. Mae wedi gymysgu efo bod yn ôl ym Mhrydain yn gyffredinol, a mae bod yn ôl mewn ardal sy'n siarad Cymraeg yn rhugl yn wahanol iawn i symud i ran arall o Gymru. Felly dwi'n agos i Gaernarfon, un o'r trefi mwyaf Cymraeg. Dwi'n gweithio yn y Gymraeg rwan, mae cyfarfodydd drwy gyfrwng y Gymraeg, dwi'n ysgrifennu, siarad Cymraeg bron drwy'r dydd. Mae wedi bod yn dipyn o sioc i fi, achos dwi wedi arfer wneud bod dim yn Saesneg, mae dipyn bach yn Tsiec. Mae'n hyfryd bod yng nghanol natur brydferth eto. Mae'r dŵr sy'n dod o'r tap mor lan, mae'r awyr, mae'r aer yn lan. Mae yna bethau o'n i wedi golli. Fel gallu cael paned o de normal efo llefrith a bara brith, cinio dy Sul. Ond wrth gwrs, mi ydw i yn colli pethau o'r Weriniaeth Tsiec hefyd. Yn benodol Coffola a Creision Bohemia. Dwi hefyd yn colli trafnidiaeth cyhoeddus dda i fod yn onest efo chi. Ym Mhrag mae'r trafnidiaeth yn mynd 24 awr y dydd. Mae'n costio 130 o bunnoedd am flwyddyn i gymaint o dramia, trena, buses a hyd yn oed cychod yn y ddinas ydych chi isio. Maen nhw'n rheolaidd, maen nhw ar amser, maen nhw'n wych. Dych chi byth angen car os dych chi'n byw ym Mhrag. Ond eto, mae byw mewn dinas yn beth gwahanol iawn lle bynnag ydych chi i fyw yng nghanol y wlad, lle mae'n anodd iawn i symud o gwmpas heb gar. A mae rhaid i ni siarad am y tywydd hefyd, mae'n siŵr. Mae yna storm arall tu allan rwan yn rhuo. Dwi'n clywed y gwynt sy'n torri coed i lawr. Tydi hynny ddim yn wych, a mi ydw i'n colli dipyn o'r tywydd braf oedd y fwy rheolaidd ym Mhrag. Ond ar y llaw arall, mae newid hinsawdd wedi golygu bod yr ha ym Mhrag rwan yn gallu mynd i fyny at 37-38 gradd. A ha dwytha fi yna, do'n i'm yn gallu mynd allan yn ystod y dydd am o leia mis yn yr ha, achos bod hi mor boeth. A mae rhaid i fi ddeud, mae'n wych i allu defnyddio dim jyst un, ond 2 iaith dwi'n gallu siarad rwan. Pan da chi wedi byw yn rhywle am flynyddoedd a da chi dal yn methu
creu brawddegau rhugl. Pan da chi angen dod â ffrind efo chi gyfieithu bob tro, da chi angen gwneud peth bach fel llenwi ffurflen, newid rhywbeth ar eich gwaith papur, gofyn cwestiwn cymlath mewn restaurant bwyty. Mae'n reit anodd a mae'n gwneud i chi deimlo reit blentynaidd. Mod i wedi bod yn dysgu'r iaith efo gwersi, o gynnau athrawes un ar un, o'n i'n gwneud Duolingo, o'n i'n dysgu efo llyfrau fy hun. Oedd hi dal ar ôl 6 i 8 mlynedd yna, dal yn anodd i fedru cyfathrebu yn rhugl. Felly dwi'n meddwl bod ni'n anghofio hyn hefyd fel Cymru, faint o anodd ydy i ddysgu iaith newydd fel oedolyn. A felly dwi'n teimlo fwy fel oedolyn rwan wedi dod yn ôl adre. Mae jyst gallu ffonio cwmni fyny a siarad efo nhw, sortio pethau hunan allan. Mae'n gwneud i chi deimlo gymaint fwy o oedolyn. Felly mae hynna hefyd yn neis iawn i ddod yn ôl. Ac wrth gwrs, pan ydych chi'n byw yng nghanol Eryri, mae cerdded, gweld y mynyddoedd, gweld y môr, nes i golli'r môr, does na môr o gwmpas y Weriniaeth Tsiec. Mae o'n landlocked, be di'r gair? Tir gloi, dwi'n gwybod. Ac ia, mae gallu mynd at y môr o fewn rhyw 10 munud a edrych arno fo. Felly dwi'n falch i fod adre, ond wrth gwrs mi fydd na bisin o Prag yn ynghalon ni am byth. Just fatha bydd na bisin o bob man dwi wedi byw yna fi am byth. Diolch am wrando. Swn i'n licio clywed ydych chi wedi byw mewn gwlad arall a wedi dod yn ôl adre. Sut brofiad gafo chi? Sut ydych chi'n cymharu'r ddau? A be arall ydych chi'n hoffi wybod?